mager, padâ mager. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Dur. Adu, mara kana' jojol kana'. Ta' èdin orèng nè. Om Arif, Om Arif rè sè ganggu. Aduh, ya man-doman syuting rè ya. Aduh, rè. Dur. Ah, bâh.